Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita ini masih lagi diberi nikmat sihat, nikmat iman, nikmat peluang untuk sama-sama kita hadir ke masjid pada malam ini untuk sama-sama kita solat, dan insya-Allah pada malam ini kita akan sama-sama mendengar kuliah yang akan disampaikan oleh tetamu kita. Jadi terima kasih kepada muslimin muslimat, dan jutaan terima kasih juga saya ucapkan kepada Al-Fadil Dr. Luqmanul Hakim Al-Azhari kerana sudi datang ke Masjid Al-Hasanah pada malam ini untuk membicarakan tentang kuliah-kuliah ilmu. Tajuk kita bagi kepada ustaz yang akan kuliah kepada kita pada malam ini. Jadi alhamdulillah kita bersyukur kerana kita didatangi oleh seorang ahli ilmuwan ataupun ulama yang sangat hebat daripada bumi Indonesia. Jadi seperti mana yang sedia maklum, yang saya ada kongsi kepada tuan-tuan pada pagi tadi, Dr. Luqman merupakan seorang pendakwah bebas, di mana kalau di Malaysia ni beliau pergi ke semua negeri untuk memberi kuliah ataupun daurah-daurah kitab. Sebagaimana tuan-tuan ketahui, kitab-kitab yang Dr. Luqman hasilkan banyaklah kitab-kitab yang beliau hasilkan. Saya rasa berbelas-belas kitab yang beliau hasilkan. Jadi hasil pada kitab tersebutlah doktor pergi ke setiap pelosok Malaysia ni untuk mendiskusi kitab-kitab tersebut. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan yang berhajat untuk menyampaikan sumbangan dakwah kepada beliau, dipersilakan kerana ada tabung disediakan di luar masjid. Jadi tanpa melengahkan masa, saya segala hormatnya menjemput dan mempersilakan Al-Fadil Dr. Luqman untuk menyampaikan kuliah beliau. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi atamma alaina ni'amahu zahiratan wa batinah. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala sayyidina Muhammadin nabiyil adnan وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أمسينا بنعمتك على الإسلام فاختم لنا بحسن الصالحات آجالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Yang dihormati Tuan Pengurusi Masjid Al-Hasanah, semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa kurniakan kesihatan, keafiatan. Tuan Imam Barisan Ahli Jawatan Kuasa, juga kita doakan semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa berikan taufik
untuk sentiasa memakmurkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Kerana di antara khidmat yang paling mulia adalah berkhidmat kepada rumah Allah. Berkhidmat kepada rumah Allah maknanya kita berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga jamaah kaum muslimin, muslimat, tuan-tuan, datuk-datuk, datin-datin, kaum hadirin, hadirat. Semoga juga Allah Subhanahu wa taala sentiasa beri taufik kepada kita untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, mensyukuri nikmat-nikmatnya dan beribadah dengan baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana memang 3 perkara ini yang kita perlu di dalam hidup ini. Itulah sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasiatkan kepada kita melalui hadis yang dikenal dengan hadis al-musalsal bil mahabbah yang diriwayatkan daripada Sayyidina Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Muaz, inni uhibbuk, faqul dubura kulli salatin." Dalam riwayat lain, inni uhibbuk, usika ya Muaz, la tad'anna dubura kulli salatin an taqul Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Sayyidina Muaz, "Wahai Muaz, sungguh aku mencintai kamu. Maka aku wasiatkan kepada kamu, wahai Muaz, jangan engkau tinggalkan selepas setiap solat untuk membaca Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Ya Allah, tolonglah hamba untuk sentiasa berzikir, mensyukuri nikmat-Mu dan beribadah dengan baik. Sebab apabila seseorang sudah mendapati 3 benda ini, maka dia sudah meraih kebaikan dunia dan akhirat. Maka semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberi taufik kepada kita untuk meraih 3 perkara ini di dalam hidup kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, tanpa terasa kita sudah berada di penghujung tahun 2024 dan akan masuk pada tahun 2025. Tetapi bagi seorang muslim, setiap saat adalah tahun baru dan tahun lama. Sebab setiap masa dia masuk pada masa yang baru dan meninggalkan masa yang lalu. Maka masa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita adalah kurniaan anugerah yang terbesar. Tanpa masa, maka tidak ada makna daripada, maknanya kalau Allah Subhanahu wa taala tidak berikan kepada kita masa, maka tidak ada nikmat-nikmat yang akan kita raih. Sebab masa adalah umur kita dan umur kita adalah hidup kita. Maka tidak ada sesuatu yang paling berharga yang Allah beri kepada kita melebihi nikmat masa. Dan Allah Subhanahu wa taala bersumpah di dalam Al-Quran dengan masa yang menunjukkan kepada betapa pentingnya masa ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wal 'asr." Demi masa. Kenapa Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan masa? Dan sumpahnya Allah dengan sesuatu itu menandakan bahwa perkara itu memang bukan perkara sederhana. Sehingga Allah Subhanahu wa taala bersumpah demi masa. Tapi yang penting adalah apa selepas itu?
innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia benar-benar berada dalam kerugian. Allah bersumpah bahwa semua manusia rugi. Siapa yang rugi? Orang yang diberi masa oleh Allah Subhanahu wa taala tapi masa dia tidak digunakan untuk kebaikan-kebaikan. Sebab Allah bagi kita masa, tuan-tuan dan puan-puan, Allah bagi kita modal. Untuk apa? Yang mana modal ini kita gunakan nanti untuk kita beli rumah kita di surga. Maka orang yang tidak menggunakan modal yang Allah beri kepada dia, bahkan dia sia-siakan, maka dia adalah orang yang paling rugi. Allah dah berikan masa. Masa kita adalah hidup kita adalah umur kita. Dan sangat rugi seseorang diberi masa oleh Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan masa ini dia boleh gunakan untuk membeli surga, kenikmatan yang kekal abadi, tidak ada akhir. Tapi ada orang yang gunakan apa yang Allah beri kepadanya, nikmat yang Allah beri kepadanya berupa umur, berupa kehidupan untuk membeli kenikmatan-kenikmatan duniawi semata yang sudah pasti berakhir. Dia gunakan hidup dia untuk mencari kenikmatan duniawi, kebahagiaan duniawi, kepuasan duniawi. Maka ini diumpamakan seperti orang yang bermimpi. Imam Ghazali kata apa? An-nasu niyam. Manusia ni sekarang ni tengah tidur. Fa idza matun tabahu. Apabila dia mati maka di sana dia terbangun daripada tidur. Nah, maka kalau orang diberikan masa oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian dia gunakan untuk mendapatkan kehidupan duniawi, maka ibarat orang yang mencari kenikmatan di dalam mimpi. Contoh, ada orang yang hidup melarat, sengsara, fakir. Akhirnya dia tidur. Kemudian dalam tidur dia bermimpi menjadi orang yang kaya. Segala sesuatu dia punya. Maka orang itu akan sangat berbahagia di dalam mimpi. Tapi apa yang akan berlaku kepada dia, apa yang akan dia rasa apabila dia bangun daripada tidur? Apakah masih ada kesan kebahagiaan dalam mimpi itu? Dia menyesal bermimpi dengan mimpi yang indah. Dia akan menyesal. Itulah umpama orang yang mengejar kehidupan dunia semata, kenikmatan dunia semata, kebahagiaan dunia semata. Nanti apabila dia bangun dalam kubur baru dia sadar bahwa semua itu hanyalah mimpi. Nah, maka orang-orang yang beriman adalah orang-orang yang telah jiwanya, hatinya dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Diberi cahaya keimanan sehingga dengan cahaya itu dia dapat melihat hakikat daripada kehidupan ini. Nah, maka tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, kenapa Allah Subhanahu wa taala bersumpah demi masa? Dan bahwa sesungguhnya manusia betul-betul berada dalam kerugian. Karena dengan masa ini, tuan-tuan dan puan-puan, kita boleh membeli surga. Satu saat kita gunakan, ya Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahkan 1 saat, 2 saat orang gunakan dengan baik, maka dengan itu dia boleh mendapatkan kebaikan yang melebihi dunia dan seisinya. Satu contoh saja. Ya, satu contoh.
Orang apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Hakim At-Tirmizi di dalam kitab Nawadirul Usul dari Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda apa? Lau u'tiya rajulun min ummatid dunya wa ma fiha. Sekiranya ada seorang umatku diberi dunia dan seisinya. Ya, diberikan kekayaan sepenuh bumi ini. Thumma qala alhamdulillah. Kemudian dia ucapkan alhamdulillah. Maka apa kata Rasulullah? Lakanat alhamdulillahi khairan minad dunya wa ma fiha. Maka ucapan alhamdulillah itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Kenapa? Karena dunia dan seisinya ini akan sirna, akan hancur, akan binasa. Tapi pahala alhamdulillah kekal. Wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika khairun wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaba. Al-baqiyat yaitu amalan yang kekal pahalanya tentu lebih baik balasannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka tuan-tuan dan puan-puan, kalau mengucapkan alhamdulillah saja yang kita gunakan hanya beberapa saat saja, cobalah kira tengok jarum jam tu berapa masa kita gunakan untuk mengucapkan alhamdulillah. Alhamdulillah dua saat saja. 2 detik saja, tapi boleh meraih kebaikan yang lebih daripada dunia dan seisinya. Nah, itulah sebab orang yang tidak menggunakan itu, yang mana dengan zikir yang mungkin alhamdulillah dia ucapkan ni, dia dah boleh booking tempat di syurga. Sebab apa? Sebab Allah Subhanahu wa taala tidak akan menyia-nyiakan sekecil apapun perbuatan baik yang digunakan, yang dibuat oleh seseorang hamba di dunia. Sekecil apapun, Allah tak akan sia-siakan. Hatta sebesar dzarrah, Allah akan beri balasan besar. Dzarrah kebaikan, Allah beri balasan besar. Apa balasan besar Allah di akhirat nanti? Tak ada balasan kecuali syurga. Mungkin orang kata, mana masuk akal ada orang berbuat kebaikan sebesar dzarrah diberi balasan surga oleh Allah Subhanahu wa taala? Baik, kalau tak percaya, baca Al-Quran dalam surat An-Nisa. Allah Subhanahu wa taala berfirman apa? Innallaha la yadhlimu mithqala dzarrah. Sesungguhnya Allah tidak menzalimi yakni seorang hamba walaupun sebesar dzarrah. Ada perbuatan dibuat oleh seorang hamba sebesar dzarrah, Allah tidak akan zalimi dia. Dzarrah itu apa tuan-tuan dan puan-puan? Kalau kita buka pagi-pagi, buka tingkap, ada cahaya matahari masuk. Apa yang terlihat sana? Buka tingkap di bilik kita, ada cahaya matahari masuk. Apa yang nampak? Ada debu-debu yang terbang, itu yang nampak. Itu di antara makna dzarrah. Ada orang berbuat kebaikan sebesar dzarrah tu, sebesar debu yang terbang tu. Apa kata Allah? Wa in taku hasanatan yudha'ifha. Kalau perbuatan sebesar dzarrah itu adalah kebaikan, tengok apa yang Allah buat. Yudha'ifha, Allah akan gandakan dia. Wa yu'ti, ya, lepas itu apa? Wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Kemudian Allah akan memberi dari sisinya atas perbuatan yang sebesar dzarrah itu ajran 'azima, balasan yang besar. Apa balasan besar itu di akhirat nanti? Tidak ada di akhirat itu balasan melainkan syurga. Itu keluasan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi orang, subhanallah, orang datang ke masjid, solat,
puasa, zakat, sedekah, zikir, itu dah tak dikira sudah, tak terkira, tak terhingga balasan. Nah maka itu semua boleh kita buat dengan apa? Dengan masa yang Allah Subhanahu wa taala beri kepada kita. Subhanallah tamla'ul mizan, kata Rasulullah. Ucapan alhamdulillah, subhanallah, itu dah memenuhi timbangan kita. Memenuhi timbangan. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani ma bainas sama'i wal ard. Ucapan alhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, ini pahala dia memenuhi langit dan bumi sudah. Itu kemurahan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Nah maka Allah Subhanahu wa taala bersumpah demi masa, manusia rugi kalau dia tidak gunakan masa itu. Menangis dia nanti di akhirat. Tengok orang-orang mendapatkan balasan daripada Allah Subhanahu wa taala, dia menangis, menyesal. Rabbirji'uni, dalam kubur, ya Allah tolong kembalikan aku. Aku nak beramal soleh. Allah kata, baru kamu datang daripada sana nak balik lagi? Mustahil. Tapi orang-orang yang beriman, nah dikecualikan daripada orang-orang yang rugi ini siapa? Illalladzina amanu. Yang tidak rugi dikecualikan daripada orang-orang yang rugi adalah illalladzina amanu wa amilu salihah. Kecuali orang-orang yang beriman. Kenapa? Karena orang yang beriman ini, dia isi kehidupannya, dia gunakan masanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa amilu salihah. Sehingga apabila orang beriman, maknanya mesti dia buat berdasarkan kepada iman. Wa amilu salihat mesti diawali dengan iman dulu. Sebab tanpa iman, amal itu tidak dikira sebagai amal soleh. Sebab amal soleh itu dikira sebagai amal soleh apabila orang berbuat kerana mengharapkan balasan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu nama amal soleh. Tapi kalau kebaikan dia buat dengan tujuan selain Allah, itu berubah jadi maksiat. Amal baik, tapi kalau kita niatkan bukan kerana Allah, dia berubah jadi maksiat. Itulah sebab dalam Al-Quran Allah berfirman apa? Fawailul lil musallin. Coba, solat tu baik ke tidak baik? Masya Allah, imaduddin. As-salatu imaduddin. Solat itu adalah tiang agama. Tapi kenapa Allah Subhanahu wa ta'ala kata fawailul lil musallin? Celaka bagi orang-orang yang solat. Apa sebab? Alladzina hum an salatihim sahun. Solat di asal-asal saja. Melalaikan solat. Melalaikan itu maknanya dia tak peduli dah keluar waktu ke apa. Lalai. Walladzina hum yura'un. Nah, dia solat ni bukan semata-mata menjalankan perintah Allah, tapi supaya apa? Supaya dilihat orang. Ya ini solatul munafiqin, solat orang-orang munafik. Nah maka apabila seseorang tu beriman, maka tuan-tuan dan puan-puan, tidak ada amalan dia yang sia-sia. Sekecil apapun kalau orang dah beriman tu, Allah tidak akan sia-siakan dia. Bahkan misqal dzarrah tadi, sebesar dzarrah pun Allah tidak akan sia-siakan dia apabila dia beriman. Coba yang tuan-tuan dan puan-puan. Man ghada ilal masjidi, satu contoh, tidak ada yang sia-sia. Man ghada ilal masjidi, siapa yang keluar di waktu pagi untuk pergi ke masjid, auraha, atau di waktu petang, maknanya sentiasa datang ke masjid, a'addallahu lahu nuzulan fil jannati kullama ghada auraha, muttafaqun alaih. Maka Allah sediakan bagi dia nuzul. Nuzul ni apa? Jamuan. Di mana? Di syurga. Kullama ghada auraha, setiap kali dia berjalan ke masjid,
Nuzul ni juga boleh bermakna tempat tinggal, tempat duduk, rumah. Setiap langkah dia adalah, Masya Allah, setiap langkah dia adalah hasanah, satu kebaikan, satu darjat, kemudian menghapus dosa. Dalam satu langkah. Sebab apa? Sebab semua dia buat atas dasar keimanan. Itulah sebab Allah kecualikan mereka daripada orang-orang yang rugi. Illalladzina amanu. Ya. Bahkan ada orang yang memang sudah betul-betul memahami apa makna daripada kehidupan ini, apa makna daripada masa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada dia. Dia betul-betul memahami firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan semata-mata untuk beribadah kepada aku. Wa ma khalaqtu, tidaklah aku menciptakan. Makna menciptakan tu apa? Menciptakan tu maknanya Allah bagi kita hidup. Hidup kita adalah umur kita. Umur kita adalah masa yang Allah beri kepada kita. Masa yang Allah beri kepada kita dalam satu hari ini ada 24 jam. Maknanya Allah tak beri kita masa 24 jam dalam satu hari ini melainkan semata-mata untuk kita gunakan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kita akan tertanya, macam mana kita nak boleh beribadah, nak gunakan 24 jam untuk beribadah? Ibadah di dalam Islam tu, konsep ibadah dalam Islam tu bukan hanya ibadah di dalam masjid, bukan hanya baca Quran, bukan hanya zikir, bukan hanya puasa, zakat, tidak. Ibadah di dalam Islam tu seperti yang kita ikrarkan di dalam doa iftitah kita, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Bagaimana kita jadikan semua aktiviti kita, semua perbuatan kita, tujuan kita adalah untuk meraih ridha Allah Subhanahu wa taala. Sehingga orang yang dia faham, apabila dia dah betul-betul menghayati makna ini, maka dia makan pun jadi ibadah. Dia tidur pun jadi ibadah. Dia minum pun jadi ibadah. Dia pergi kerja ke office pun jadi ibadah, pergi ke ladang pun ibadah, pergi ke pasar pun jadi ibadah. Macam mana? Contoh, makan. Inilah beza antara kita dengan salafus soleh terdahulu. Kalau mereka tu memang semua apa yang mereka buat itu mereka beribadah. Mereka jadikan itu sebagai wirid. Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili apabila tengah nak rehat tidur, dia berpesan kepada murid-muridnya, la ahad yuqidhuni min wirdi naumi. Jangan ada yang bangunkan aku daripada wirid tidur aku. Dia dah menganggap bahwa tidur itu sebagai wirid. Wirid itu maknanya apa? Maknanya amalan yang kita buat pada masa-masa tertentu. Maknanya ada masa untuk tidur, ada masa untuk makan, ada masa untuk solat, untuk zikir, untuk silaturahim, untuk kerja dan lain sebagainya. Itu namanya wirid. Apabila diniatkan untuk meraih ridha Allah Subhanahu wa taala. Ya. Maka tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita makan, ya, kalau kita tidak niatkan apa-apa, maka kita tidak akan dapatkan apa-apa. Innamal a'mal binniyat, karena amalan itu bergantung kepada niat. Kalau kita berbuat amalan tanpa ada niat, ya maka Allah tak bagi apa-apa kepada kita. Nah, maka makan ini memang dah menjadi keperluan hidup kita. Tapi masalah dia adalah apa niat kita? Tanpa makan kita tak boleh beribadah. Tanpa makan kita tak boleh kerja cari nafkah. Tanpa makan kita tak boleh tolong menolong. Maka kita niatkan. Kenapa kita tak niatkan? Sahaja aku makan, sehingga dengan aku makan ni aku ada tenaga, ada kekuatan, sehingga aku boleh beribadah, boleh cari nafkah, boleh tolong menolong. Maka makan kita pun jadi ibadah, jadi pahala semua. Subhanallah. Tidur pun macam tu juga. Supaya apa? Supaya tidak habis masa kita dalam sesuatu yang sia-sia. Sia-sia itu maknanya kita tak dapat pahala.
Walaupun mungkin tak berdosa sebab ini masuk dikira dalam perbuatan yang mubah, perbuatan yang harus. Harus itu maknanya apa? Kalau dalam fiqh itu kita buat kita tak dapat pahala, kita tinggalkan tak ada dosa. Maknanya terbuang macam itu saja. Nah, tapi orang yang dia faham konsep ibadah di dalam Islam, maka memang 24 jam dia itu adalah untuk beribadah. Ya, bahkan tidur pun seperti Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili dan Sayyidina Mu'az radhiyallahu anhu, dia kata apa? Inni arju fi naumati ma arju fi qaumati. Aku berharap mendapatkan pahala daripada tidurku sebagaimana aku berharap mendapatkan pahala daripada aku terjaga. Maknanya apa dia niatkan itu sebagai ibadah. Sebelum tidur kita niatkan apa? Ya, kita niatkan supaya esok selepas kita tidur kita boleh beribadah kepada Allah, boleh pergi ke majlis ilmu, boleh pergi kerja cari nafkah. Itu kan semua akan jadi ibadah. Ya. Nah, sehingga itulah makna bahwa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kalau kita tidak niatkan, maka ya banyak yang masa kita yang hilang sia-sia. Dalam tidur saja, dalam satu hari kita tidur berapa jam, tuan-tuan dan puan-puan? Berapa jam kita tidur? Normally berapa jam? 8 jam. 8 jam itu maknanya kita punya masa berapa? 24 jam. Berarti kalau 8 jam dah berapa dah daripada 24 jam? Sepertiga masa kita habis dalam satu benda saja, yaitu apa? Tidur. Ya, kalau kita hidup 60 tahun maknanya berapa? Kita habis umur kita dalam tidur saja 20 tahun. Itu baru daripada satu saja, belum lagi yang lain-lain nanti. Tapi masalah dia nanti di akhirat akan ditimbang semuanya itu. Oleh sebab itu Rasulullah SAW bersabda apa? La tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'. Ini pentingnya masa ni supaya kita tidak, sebab ada orang yang tahun baru itu adalah sesuatu yang wah luar biasa. Akhirnya dia gunakan untuk berpoya-poya, untuk bermaksiat dan lain sebagainya. Ya, hanya mengikut nafsu semata. Bagi orang Islam, masa itu adalah hidup, masa itu adalah modal untuk beribadah, beramal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Maka Rasulullah SAW, la tazula qadama 'abdin, tidak akan berpindah tapak kaki seseorang untuk masuk ke sorga atau masuk ke dalam api neraka kecuali selepas dia disoal 4 soalan. Yang pertama adalah an umrihi fima afnah. Yang ditanya soalan pertama adalah umur kamu gunakan untuk apa? Kamu habiskan untuk apa? Itu yang pertama, soalan yang pertama. Nah, ini menandakan bahwa masa umur itu adalah sesuatu yang sangat berharga yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Ya, yang kedua, soalan yang kedua adalah wa an malihi. Ya, Allah tanya adalah harta. Dari mana dia dapat dan untuk apa dia gunakan. Yang ketiga, an syababihi fima ablah. Masa remaja, masa muda dia gunakan untuk apa? Yang keempat adalah an ilmihi bima amila fihi. Ilmu yang Allah beri kepada dia gunakan untuk apa? Nah, maka tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, ya, tahun baru atau tahun lama ini kita gunakan untuk muhasabah. Apa yang telah aku buat tahun lepas? Ini adalah bagian daripada muhasabah. Dan apa yang aku persiapkan untuk hari-hari yang berikut yang akan datang, supaya tidak sia-sia. Maka selama Allah Subhanahu wa taala masih bagi kesempatan kepada kita, masih bagi kita umur sehari, 2 hari, 3 hari, itu adalah nikmat yang tak terhingga.
Mungkin ada orang kata, ya Allah saya sudah dah 60 tahun, 70 tahun, baru sedar sekarang, dulu hidup dalam jahiliyah, apa yang saya nak buat? Ada seseorang datang kepada Sayyidina Abul Hasan Al-Basri. Ya, mungkin selepas dia tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala akan tanya dia tentang umur dia, untuk apa dia gunakan, dia pun menyesal. Dan datang kepada Abul Hasan Al-Basri, apa yang saya nak buat? Saya dah 70 tahun. 70 tahun umur saya dah habis dalam maksiat, dalam perbuatan yang tidak menentu. Apakah saya dah tak ada kesempatan lagi? Kata Sayyidina Abul Hasan Al-Basri apa? Aslihil baqi yuslihullahul madhi. Baiki yang berbaki, umur kamu yang berbaki, Allah yang akan baiki yang sudah berlalu. Ya. Nah maka tidak ada kata terlambat. Ya. Selama Allah Subhanahu wa taala beri kepada kita masa, maka itu adalah masih Allah beri peluang kepada kita untuk meraih kebahagiaan dunia dan di akhirat nanti. Nah, maka para ulama menjelaskan kepada kita bagaimana kita menggunakan masa kita. Dengan apa kita gunakan? Imam Al-Baihaqi menyebutkan di dalam kitab Syu'ab al-Iman daripada seorang salafus saleh, dia kata apa? Yang bagi lil mu'mini, ya, mestilah orang beriman dia gunakan masa dia bagi masa dia menjadi 4 bahagian. Yang pertama adalah 1 bahagian dia gunakan untuk bersama Allah, bersama Tuhannya, yakni untuk beribadah, ibadah mahdhah, ibadah murni, yaitu solat, puasa, zikir, baca Quran, salawat. Kemudian yang kedua, 1 bahagian dia gunakan untuk muhasabah. Muhasabah ini maknanya dia menimbang, ya, menimbang amal dia. Mana yang lebih banyak dia buat, amal kebaikan kah atau amal keburukan? Ya. Dan muhasabah ini setiap orang mesti melakukan muhasabah tiap hari, sekurang-kurangnya sekali dalam sehari sebelum dia tidur. Pagi tadi aku buat apa, sehari ini aku buat apa. Apabila dia mendapati dia banyak berbuat baik, alhamdulillah. Apabila dia banyak merasa berbuat dosa, astaghfirullah. Muhasabah. Nah, selepas itu 1 bahagian dia gunakan untuk bersama keluarga, untuk bermasyarakat, untuk berinteraksi dengan sesama manusia. Ya. Yang keempat, dia gunakan untuk keperluan diri sendiri. Itu apa? Ada masa untuk tidur, ada untuk makan, ada untuk keperluan diri sendiri. Dan kata ulama nih, dan yang ketiga nih amat penting sebab dia akan membantu kita untuk menjalankan tiga bahagian yang pertama dan kedua dan ketiga, yaitu menjaga diri kita, menjaga kesehatan kita. Ya, itu adalah bahagian daripada ibadah juga. Nah, maka tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, bagi seorang mukmin, ya, masa adalah sesuatu yang paling berharga yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada dia. Ya. Kenapa? Karena masa dia telah dihiasi oleh keimanan, yang mana iman ini akan menjadikan hidup kita menjadi bernilai semuanya. Langkah tidak ada yang sia-sia, perbuatan tidak ada yang sia-sia, bahkan lisan bergerak dengan zikir pun tidak akan sia-sia. Ya. Sekecil apapun yang kita lakukan dalam konteks keimanan kita akan diberi balasan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan, kita berzikir, misal man qala subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, ghurisat lahu nakhlatun fil jannah.
Bayangkan, satu kali kita baca dah satu pokok korma di surga. Man shalla lillahi tatawuan, man shalla lillahi isnatai asyrata raka'atan tatawuan, banallahu lahu baitan fil jannah. Siapa yang solat 12 rakaat sehari tatawuan, solat sunat, yakni para ulama jelaskan solat rawatib, maka banallahu lahu baitan fil jannah, maka Allah bangunkan bagi dia, binakan bagi dia rumah di surga. Subhanallah. Nah, orang yang memang dah bangun, dia dah membangun surga dia daripada dunia ini, dialah yang akan menikmati surga itu nanti. Tapi kalau orang tak buat dia surga dia di dunia ini, apa yang akan dia dapati di sana nanti? Dia tidak ada tempat di sana, tak ada tempat lagi. Kalau dia tak ada tempat di sana, Allah sediakan tempat yang lain, yaitu di api neraka, wal'iyadu billah. Tapi orang apabila dia dah menanam, pasti dia akan menuai di sana. Dia membangun, pasti dia akan dapati di sana. Kecuali dia jual kepada orang lain. Maknanya surga dia diberi kepada orang lain. Atau dia jual untuk mendapatkan apa? Mendapatkan kenikmatan dunia. Yashtarunal hayatad dunya bil akhirah. Mereka menjual kehidupan akhirat untuk mendapatkan kehidupan dunia. Inilah orang yang rugi. Allah dah sediakan surga, dia jual surganya untuk mendapatkan meraih kehidupan dunia. Inilah yang Allah Subhanahu wa taala bersumpah tadi, wal 'asr, demi masa sesungguhnya manusia berada dalam kerugian. Sebab apa? Sebab dia gunakan modal yang Allah beri kepada dia, yang sepatutnya dengan itu dia membangun surganya, dia membeli surganya di akhirat, tetapi dia gunakan untuk, maknanya dia tukar surganya dengan kehidupan dunia yang sesaat. Maka dialah orang yang paling rugi. Ya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, coba kita lihat betapa besar rahmat Allah Subhanahu wa taala, supaya kita ini menjadi semangat bagi kita untuk sentiasa beramal, karena Allah Subhanahu wa taala tidak sia-siakan. Rasulullah pernah bercerita, kita tengok nih kepada orang yang memang tidak ada kebaikan dalam hidup dia, hanya sikit saja. Ya. Rasulullah SAW bersabda, inni la a'lamu akhira rajulin min ummati khurujan minan nar wa akhiruhum dukhulan lil jannah. Aku mengenal, aku tahu seseorang daripada umatku yang dia adalah orang yang paling last keluar daripada api neraka. yakni ahli maksiat lah, ahli maksiat yang memang dia tidak ada kebaikan yang dia buat, tapi dia beriman. Aku tahu, kata dia Rasulullah, aku tahu siapa orang tu. Apa yang akan dibuat nanti? Dia adalah orang yang paling akhir dikeluarkan oleh Allah daripada api neraka. Dikeluarkan apa? Dikeluarkan, lepas tu diletakkan di hadapan pintu, di depan pintu neraka. Ya, tapi dah dikeluarkan daripada neraka, dah bersyukur sangat, dah luar biasa. Ya, karena ya azab neraka ni subhanallah tak boleh kita nak tahan. Ya, dikeluarkan daripada api neraka, tapi ditempatkan di depan, di hadapan pintu neraka. Sehingga lama dia diam, fasakata ila ma sya Allah an yaskut, sehingga orang tu diam dan dia masih merasa panasnya hembusan api neraka. Kemudian dia memohon kepada Allah, ya Rabbi, laqad ahraqani qabasuha, ab'idni an babiha. Ya Allah, boleh tak aku memohon sesuatu kepada Engkau? Pindahkan aku daripada hadapan pintu neraka ni. Sebab apa? Sebab hawa panasnya masih membakar wajah aku. Tolong jauhkan aku daripada pintu neraka. Akhirnya Allah berkata kepada dia, fahal asaita in a'taituka alla tas'alani ghairaha? Tapi boleh tak, kata Allah, kalau aku beri kamu apa yang kamu minta, boleh tak kamu jangan minta yang lain lagi? Jangan meminta lagi kepada aku yang lain. Maka kata Rasulullah SAW, fayu'tillaha minal uhudi wal mawathiq la as'aluka ghairaha.
Ya Allah, aku bersumpah demi kemuliaan-Mu, demi keagungan-Mu, aku tak akan minta yang lain ya Allah, kata. Akhirnya Allah pun kabulkan, dipindahkan di pertengahan antara surga dan neraka. Fayaskutu ila ma sya'allahu an yaskut. Kemudian dia pun diam, tak tahu nak buat apa. Diam saja. Coba bayangkan, diam tak buat apa itu membosankan, menjenuhkan. Tapi dia tak tahu nak buat apa. Memang tak berada dalam api neraka, tapi tak masuk dalam surga juga. Jadi tak boleh nak buat apa. Akhirnya dia pun tak tahu nak buat apa. Akhirnya apa? Kata Rasulullah, dia pun diam sampai masa yang Allah ketahui dia tak dapat diam lagi sudah. Kemudian dia kata, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Allah, katanya. Kemudian Allah pun tegur, Ai abdi, kata, kamu nak apa lagi hambaku? Qala qarribni ila babil jannah. Boleh tak aku mohon satu permohonan lagi? Apa kata Allah? Ma aghdaraka abdi. Betapa penipunya kamu wahai hambaku. Dulu kamu bersumpah untuk tidak memohon lagi kepada aku, sekarang kamu dah memohon lagi, kata. Tapi terus saja dia merayu memohon kepada Allah, Ya Rabbi qarribni ila babil jannah. Ya Allah, aku tak mohon, aku hanya meminta untuk didekatkan kepada pintu surga. Tak berani nak minta masuk dalam surga sebab dia rasa tak ada kebaikan yang dia buat. Akhirnya Allah kata, Ma aghdaraka, betapa penipunya engkau wahai hamba. Tapi Allah, subhanallah, itulah kasih sayang Allah subhanahu wa ta'ala kepada hamba. Akhirnya apa? Orang itu pun dikabulkan permohonan dia, ditempatkan di hadapan pintu surga. Nah, ini godaan lebih besar lagi sudah. Akhirnya sudah fayaskutu ila ma sya'allahu an yaskut. Akhirnya dia pun diam, tak tahu nak buat apa. Tengok sesekali dalam surga, ya Allah, nikmat sangat dalam tu. Tapi nak mohon masuk surga tak mungkin lagi. Sebab apa? Sebab 2 kali dah dia memohon kepada Allah dan dah 2 kali dia berjanji. Sebab Allah tadi ambil sumpah juga daripada dia. Fahal asaita in a'taituka alla tas'alani ghairah. Boleh tak apabila aku bagi kamu permohonan kamu, tak memohon yang lain lagi. Dia bersumpah demi zatmu, demi kemuliaanmu, demi keagunganmu, ya Allah, aku tak akan minta lagi. Allah tempatkan pula dia di depan surga, melihat kenikmatan di dalam surga, Masya Allah, nikmat sangat. Ini dia pejamkan mata, tak boleh nak lihat. Fayaskut, akhirnya pun dia diam, tak boleh nak buat apa. Tapi lama tak tahan juga, dia tergoda dengan keindahan kenikmatan yang ada di dalam surga. Akhirnya dia pun memberanikan diri untuk memohon kepada Allah, Ya Rabbi. Allah tak respon. Tapi dia terus merayu, terus memanggil, tak berputus asa, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Akhirnya Allah respon juga. Ai abdi, kamu nak apa lagi? Kata. Qala la taj'alni ashqa abdika. Ya Allah, ya Tuhanku, tolong jangan jadikan aku sebagai makhluk yang paling sengsara. Boleh tengok kenikmatan surga tapi tak boleh menikmati. Bayangkan tuan-tuan, ada orang lapar sangat, dijemput, dihidangkan makanan-makanan yang Masya Allah sedap semua. Tapi kata kamu boleh tengok tapi tak boleh makan. Itu diberi kenikmatan ke diberi siksaan? Itu siksaan. Maka itu yang berlaku kepada orang. Ya Allah, tolong jangan jadikan aku hamba yang paling sengsara. La taj'alni ashqa abdika. Jangan jadikan aku paling sengsara. Boleh tak masukkan aku dalam surga? Katanya. Kali kedua Allah kata, Ma aghdaraka abdi, betapa penipunya kamu wahai hamba. Dah bersumpah berkali-kali, tak minta lagi, tapi kamu minta lagi. Terus saja dia bermohon kepada Allah. Akhirnya Allah pun kata, tengok di atas sana. Kemudian dia lihat, Masya Allah, surga yang luar biasa, indah, megah, dengan segala kenikmatan. Faqala liman hadha ya Rabbi, itu surga siapa ya Allah? Qala innaha laka, itu surga aku beri untuk kamu, katanya. Dia tak percaya. Orang tu tak percaya. Apa kata dia? Atastahzi'u bi wa anta rabbul alamin? Ya Allah, engkau nak permainkan aku kah? Mana boleh engkau rabbul alamin, engkau adalah Tuhan semesta alam. Atadhaku bi? Engkau nak permainkan aku kah ya Allah? Mana boleh engkau adalah Tuhan semesta alam?
Faqala ballaka. Nah, itu adalah surga engkau. Akhirnya Allah beri peluang kepada dia. Masa kamu di dunia dulu apa yang kamu nak? Apa yang kamu inginkan? Hari ini kamu minta semuanya. Akhirnya, ya Allah, aku nak ini, aku nak ini, aku nak ini, aku nak. Sehingga dia dah tak ingat lagi apa yang dia nak. Bahkan Allah ingatkan dia, minta ini, minta ini, minta ini, minta ini. Faqala a'taituka, aku beri semua permohonan kamu dan aku beri 10 kali ganda. Itu tuan-tuan dan puan-puan untuk siapa tuh? Untuk orang yang paling last keluar daripada api neraka, paling last masuk ke dalam sorga daripada umat ini. Lepas itu dah jahanam ditutup, pintu sorga juga ditutup. Tapi coba lihat apa yang diberi kepada orang tuh. Padahal orang ini memang mungkin dah tak ada kebaikan dalam hidup dia. Hanya ada sedikit saja keimanan di dalam hatinya. Akhriju, yang kata Rasulullah, diperintahkan Rasulullah, akhrij man kana fi qalbihi adna mithqal habbati khardalin min iman. Keluarkan orang yang di dalam hatinya ada iman lebih kecil daripada biji sawi. Ini kemurahan Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka Allah itulah tadi Allah bersumpah, orang-orang yang tidak gunakan masa dia untuk kebaikan, dia akan menyesal, dia akan rugi dan akan menangis, menjerit, menyesali kehidupan dunia dulu yang dia tidak gunakan. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala beri kesempatan kepada kita, beri peluang kepada kita, beri kesehatan kepada kita, sehingga ini kita gunakan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan untuk orang-orang yang soleh, ini untuk orang yang paling akhir diberikan kenikmatan seperti itu, apatah lagi orang-orang soleh, menjalankan perintah Allah, menjalankan kewajiban, bahkan beribadah sunnah. Kalau itu memang dah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, di dalam yang diriwayatkan daripada Allah di dalam hadis qudsi, Allah berfirman apa? A'adadtu li'ibadiyas salihin, aku sediakan untuk hamba-hamba aku yang soleh, mala ainun ra'at, sesuatu yang tak pernah terlihat oleh mata, wala udhunun sami'at, dan tak pernah terdengar oleh telinga, wala khatara ala qalbi bashar, bahkan tak pernah terlintas di dalam hati manusia. Ini untuk orang-orang yang saleh. Nah, maka tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, jadi masa adalah anugerah terbesar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Kehidupan adalah pokok daripada segala kenikmatan. Kalau tidak ada kehidupan, maka tidak ada nikmat-nikmat lainnya. Tetapi nikmat hidup ini akan berharga apabila disertai dengan nikmat keimanan, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ibadah, nikmat ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa beri taufik kepada kita. Taufik itu maknanya Allah beri kekuatan kepada kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, menggunakan baki daripada masa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita untuk terus mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala demi meraih ridha Allah, demi meraih rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ingat, kita bukan berbuat kepada manusia, bukan berbuat untuk manusia, tetapi berbuat untuk Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah tidak melihat kepada besar dan kecil perbuatan kita, tapi Allah melihat kepada kualiti keikhlasan kita. Sedikit kita buat tapi ikhlas, lebih baik daripada banyak tapi tidak ada keikhlasan. Maka yang kita fokuskan adalah aslihin niyah. Ya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhlisin niyah, ikhlaskan niat kamu, yakfika qalilul amal, maka amal yang sedikit pun boleh mencukupi kamu. Nah, maka tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala untuk sentiasa diberikan hati yang bersih sehingga kita boleh meraih keikhlasan, khusyuk, ridha, tawakal dan ibadah-ibadah qalbiyah lainnya sehingga kita diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, sekali lagi semoga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah jadikan kita ahlul masajid, jadikan kita sebagai ahlu, ya, penghuni taman-taman surga di dunia, yaitu majalis ilmu, ya, majalis zikir,
Semoga itu juga menjadi tanda ya bagi kita untuk menjadi penghuni taman-taman surga di akhirat nanti, karena siapa yang terbiasa masuk taman surga dunia, dialah yang akan menjadi penghuni surga di akhirat nanti, seperti kata Sayyidina Yahya ibnu Mu'adz Ar-Razi rahimahullahu taala. Qulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsiran diucapkan kepada Al-Fadil Al-Ustaz Dr. Luqman atas pengisian beliau kepada kita semua pada malam ini mengenai nikmat masa yang Allah kurniakan kepada kita. Jadi mudah-mudahan perkongsian yang dikongsikan oleh Al-Fadil Ustaz Dr. menjadi bimbingan kepada kita semua untuk kita sentiasa mengisi masa kita dengan benda-benda yang bermanfaat, benda-benda yang berada di atas jalan redha Allah Subhanahu wa taala. Kerana masa ini amat penting bagi kita. Jikalau kita tidak memanfaatkan masa tersebut, maka kita akan dipotong oleh masa itu. Al-waqtu kas-saif illam taqta'hu qata'aka. Waktu itu seperti pedang. Kalau kita tak menggunakan waktu itu dengan sebaiknya, maka waktu itu akan memakan kita. Maksudnya akan menjadi musibah kepada kita. Jadi terima kasih sekali lagi diucapkan kepada Al-Fadhil Ustaz Dr. Luqman atas perkongsian. Mudah-mudahan menjadi pedoman kepada kita semua untuk menjalankan hidup kita seperti mana yang disyariatkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk selepas itu, selepas kita sembahyang isyak lagi, jemput kepada semua tuan-tuan dan puan-puan untuk kita menjamu selera. Ada jamuan disediakan kepada untuk tuan-tuan puan-puan selepas solat isyak lagi. Jadi jangan balik, ada jamuan disediakan. Untuk itu kita tangguh majlis kita pada malam ini dengan tasbih kifarah dan suratul asr. Subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri illal ladzina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.